Mal yɛn. Mal yɛn. Guayɛ. Ɛn te ma banɛ ŋi̱i̱c kɛ mi cɔal kɛ mɛɛk. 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 Nɛ mɛ ɛŋu? Ɛ mɛɛk. Mɛɛk, ɛ? La mat kɛnɛ nambari ala kuɛn. Ti kɔ dee wee din ta. 0. Cɔal i̱ baŋ, ɛ? Baŋ mi mat kɛnɛ baŋ, ɛ di? Ɛ baŋ. Baŋ. Bara baŋ. Baŋ. Baŋ mi mat kɛnɛ baŋ, ɛ di? Ɛ baŋ. Ɛ baŋ. Ŋuc baŋ mi mat kɛnɛ baŋ, ɛ di? Ɛ baŋ. Okay. Kä mi ca lɛl baŋ mi mat kɛnɛ kɛl. Dee ra di? Ɛ? Ɛ kɛl. Kä mi ca lɛl kɛl mi mat kɛnɛ baŋ dee ra di? Dee ra kɛl. Dee ra kɛl. Aywa. Ɛ? Wɛl kɛl mi loc rɔɔdɛ kä wɛl kɛl. Dee ra di? One. Dee yɛ bi duec wal duacɛ jɛ? Okay. Ɛ nyɔk i̱ yɔɔk go̱o̱rɛ jɛ bi wɛl rɛw ti loc rɔ kä wɛl rɛw bikɛ lɛli bikɛ duec. Aywa, kɛ jɛ. Lam ni ka go̱o̱r, nam bi gɔ̱r go̱o̱mɛn, nam bi gɔ̱r go̱o̱mɛn, ha? Ca duec ni kɛ jiɛth muc. One times one equal to one. Okay. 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 One. Ba ŋu cu lɛl? Okay. Okay. Ji̱k dee di? 121. Okay, wer kärɛ wudɛ. Two. Wer kui̱c ɛmɛ nɛ guic, wer kui̱c ɛmɛ nɛnɛ, ɛ kui̱c ɛmɛ nɛnɛ, bi kul, bi nɛ kul ŋiɛc ɛ. Aywa, bi nɛ kul guic. Two times two. Ɛ di? Equal to four. Okay. Tam mi di te di kɛn di tam mɔ. Di kɛn di tam mɔ. Number di kɛn number di tam mɔ. Okay. Wee rɛw ti loc rɔ kä wee rɛw. Kuɔ wä. Rɛw ti loc rɔ kä rɛw. Ŋuan. Rɛw ti loc rɔ kä kɛl. Rɛw. Okay. Kɛl mi loc rɔ kä rɛw. Rɛw. Kɛl mi loc rɔ kä kɛl. Kɛl. Okay. Ŋuan ji̱ kɛn ni. Ŋuan ji̱ kɛn ni. Okay. Okay. Ba mat baŋ. Okay. Ŋuan ba mat kɛ baŋ, ba ŋu, ba ŋuan. Ba ŋuan. Okay. Rɛw ba ŋuan, rɛw. Ba ŋuan. Okay. Kä kɛl mɔ beni? Kɛl mɔ beni? Kɛl mɔ beni. Okay, kä ci man ŋu? Ci man ŋu? Ɛn kɛl mɔ. Kɛl mɔ ca mat. Okay, nhiam rɛw nɔ mɔ ŋu ti thin ɔ? Nhiam rɛw. Rɛw ti. Nhiamdɛ, nhiamdɛ ŋu ti thin ɔ? Ɛ kui̱c ɛmi. Kui̱c ɛmi. Ɔ, kä gɔ̱r i̱ baŋ thi̱n. Aywa, bi baŋ bi kulɛ mat di, bi kulɛ mat kɛl. Bɛ inɔ ŋu? Ji̱k dee ŋu? Okay, mini wäl diɔ̱k ti loc rɔ kä wäl diɔ̱k mini kɛ lɛl. Wäl diɔ̱k ti loc rɔ kä wäl diɔ̱k. Time. Wäl diɔ̱k. Kɛk thariɛn. Kunɛ min ŋi̱eec. Jɔw dua jɔc. Three times three. Three times three equal to nine. Okay. Three times one equal to three. Okay. Three, one times one equal to three. Three bi gɔ̱a̱nɛ. Okay. Equal to three. One times one equal to one. Okay. Bi ŋu cu lɛl? Mɛn kɛ ɛn ɛ liŋ a mat kɛ di ba ŋa̱c di mat kɛ rodiɛn. Nine plus zero equal to nine. Three plus three equal to six. One plus zero equal to one. 169. Okay, good. Mɛn ni duac wäl dhieec ti loc rɔ kä wäl. Ɛ wäl dhieec ti loc rɔ kä wäl rɛw. Okay. Ya, ci nɛ guic a. Okay. Wäl dhieec ti loc rɔ kä wäl rɛw. Wäl dhieec ti loc rɔ kä wäl rɛw. Okay. Lɛnɛ kɛ nɛy. 2 times 5 equal to 10. Okay. Ɛŋu nɔmɔ? 10. Okay. 2 times 1 equal to 2. Bi man ŋu? 2 ba mat 1. Ba di? Ba nɔŋ 3. Okay. La 2 pay lɛ 2 plus 1 nhial ba kulɛ ŋa̱c lo ci mat. Okay. 1 times 5. 1 times 5, eh? 1 times 5 equal to 5. 5 bi gɔ̱a̱ni. Okay. 1 times 1 equal to Yeah. 0 plus 0. 3 plus 8. 0 plus 0 di. 0 plus 0, 0. Kä mi kɛn i̱ gɔ̱a̱r piny ɔ. Okay. 5 plus 3 equal to 8. Okay. 1 plus 0 equal to 1. Okay, ji̱k dee di.